איז ס'שטייט, אונז האלט מיר דא דף כ"ט עמוד ב', מ'האלט אינמיטן די סוגיא פון די טיפול וואס מ'דארף זיך אפגעבן מיט א אבידה, איינער וואס טרעפט א אבידה קען ער נישט לייגן אין די corner און זאגן קום pick עס אויף, ער דארף זיך מטפל זיין מיט דעם, so נעכטן האבן אונז געזען, מ'האלט דא אינמיטן וואס די טיפול וואס מ'דארף טון מיט ספרים, האלט מיר אונז, שטייט אנהייב די שורה אבל לא ילמד בו בתחילה ולא יקרא אחר אמו. נאנט צו די bottom מער, דאס זאגט א דריטל, א דריטל אראפ פון די bottom. ולא ילמד בו בתחילה ולא יקרא אחר אמו. אז מען טאר נישט לערנען עפעס די ערשטע מאל, און כ"ט עמוד ב', און צוויי מענטשן טארן נישט לערנען צוזאמען אין דער ספר. so די idea איז אז מען דארף א scroll וואס מען נוצט נישט גייט ווערן moldy אדער whatever, so מען דארף עס אדורך אדורכמישן, און בשעת די מישט עס מעגסטו לערנען אין דעם. אבער דו טארסט נישט לערנען עפעס די ערשטע מאל וועגן דעמאלטס גייסטו לערנען צופיל, צו שטארק, עס גייט זיך אויסרייבן, און דו קענסט נישט לערנען מיט נאך א מענטש ווייל דעמאלטס גייט איינער שלעפן די וועג איינער שלעפן די אנדערע וועג, עס וועט נישט טויגן. אמר רבי מני, לא יקרא פרשה וישנה, זאלסט נישט ליינען א פרשה צוויי מאל, ולא יקרא בו פרשה ויתרגם, מען זאל נישט ליינען א פרשה און מיט מתרגם זיין, ווייל דעמאלטס וועט עס נעמען זייער לאנג, די ספר וועט בלייבן אפן פאר צו לאנג, ולא יפתח בו יותר מג' דפים, זאל נישט עפענען אויף איינמאל מער ווי דריי עמודים, ולא יקרא בו שלושה בני אדם בכרך אחד, און דריי מענטשן זאלן נישט לערנען אין איין באנד, נישט א באנד עכט אין איין scroll, זאגט די גמרא למעשה זעסט אז דריי מענטשן טארן נישט, אין די ברייתא שטייט אז דריי אז דריי מענטשן טארן נישט, אין אונזער משנה שטייט אז צוויי מענטשן טארן נישט ושניים קוראים, אמר אביי לא קשיא קמין אחד קמי שני מנינים, אז צוויי מענטשן אין איין ענין טארן נישט לערנען צוזאמען, וועגן דעמאלטס יעדער tug ן די ספר צו זיין direction וועט זיך צורייסן, אבער מען עפנט אויף די עמודים, יעצט מען מעג נישט עפענען מער ווי דריי עמודים, זאל מען זאגן מען עפנט דריי עמודים, איינער לערנט איין פרשה, די אנדערע לערנט די אנדערע פרשה, דאס איז בסדר גמור, no problem, דאס קענסטו טון ווייל קיינער גייט נישט שלעפן, יעדער וועט ליינען רואיג, אבער אפילו דאס דריי מענטשן טארן נישט, וועגן ס'איז דא א גבול פאר יעדע זאך, איז צוויי מענטשן מעגן ליינען צוזאמען צוויי אנדערע זאכן, נישט איין זאך, דריי מענטשן מעגן גארנישט, צוויי מענטשן איין זאך מעגן אויך נישט לערנען, פיין. מצא כסות, איינער געטראפן א בגד מנער אחת לשלושים יום, למימרא דניעור מעלי לה, דו זאגסט מיך יעצט אז אויסשאקלען א בגד טוט אויף פאר די בגד איז א גוטע זאך? ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, מי שיש לו גרדי עמו בתוך ביתו, איינער וואס האט א professional וועבער ביי אים אינדערהיים, ינער כסותו כל יום, זאל ער יעדן טאג אויסלופטערן זיינע קליידער, אין אנדערע ווערטער האט ער געזאגט, if you could afford צו צעפליקן דיין בגד יעדן טאג, ווייל דו האסט א professional עבד וואס ער איז א דאס, no problem, אזא מענטש, ביז רבי יוחנן האט געזאגט אז ס'צערייסט די קליידער, רבי יוחנן גראדע דא אנדערע גמרא, רבי יוחנן איז געווען זייער overprotective אויף זיינע קליידער, רבי יוחנן קרא למאני מכבדתיה, ער האט גערופן זיינע קליידער די וואס זענען אים מכבד, בקיצור, על כל פנים איז איז קליידער, איז רבי יוחנן זאגט דא אז, basically ער זאגט אז אויב דו זוכסט צו צופליקן דיינע קליידער, דו האסט א professional מענטש ביי דיך אינדערהיים, איז דעמאלטס זאלסטו עס אויסלופטערן יעדן טאג, איז די אויסשאקלען די בגד, זעט מען איז מקלקל די בגד, זאגט די גמרא אזוי, זאגט די גמרא איך מיין פיר פינף תירוצים, איינס איז אזוי, לשלושים יום, זאגט די גמרא בכל יום, אמרי, בכל יום קשה לו, אחד לשלושים יום מעלי לה, ס'ווענדט זיך, יעדן טאג טאקע הרג'ט עס, אבער איינמאל אין דרייסיג טעג איז פונקט גוט, איבעית אימא לא קשיא הא בחד הא בתרי, איין מענטש אליין איז בסדר, צוויי מענטשן וועלן עס צו שטארק שאקלען און דאס וועט עס צופליקן, איבעית אימא לא קשיא הא בידא הא בחוטרא, מ'טוט עס מיט די האנט איז okay, מיט א שטעקן איז עס דעמאלטס וועט עס זיין שווערער, איז יענקן די בגד וועט עס צופליקן, איבעית אימא לא קשיא הא בדעמרא הא בדכיסנא, ס'ווענדט זיך אויב ס'איז וואל איז עס בסדר אדער אויב ס'איז פשתן, פשתן איז מער ס'איז מער fragile, איז דאס וועט קאלע מאכן די בגד. פיין, אמר רבי יוחנן, פארשידענע אנדערע עצות פון רבי יוחנן אין הלכות דרך ארץ, כסא דחרשן ולא כסא דפושן, אז זאלסט ענדערש טרינקן א כוס וואסער, לאמיר זאגן אדער anything, וואס וואס כישוף, וואס מען האט געטון כישוף מיט דעם, ווי טרינקן ווארעמע וואסער. דאס הייסט נישט ווארעם, דאס מיינט האלב געקאכטע וואסער. האלב געקאכטע וואסער איז מורא'דיג dangerous, און וועגן דעם זאלסטו ענדערש טרינקן, אויב דו האסט צוויי cups זאלסטו ענדערש טרינקן א האלב געקאכטע, I'm sorry, זאלסטו ענדערש טרינקן א כוס וואס מ'האט געמאכט כישוף אויף דעם ווי א כוס וואס מ'האט געמאכט אין דעם וואס מ'האט האלב געקאכט. פיין. ולא אמרן אלא בכלי מתכות, דאס איז נאר אויב מ'טרינקט פון א כלי מתכות, אבער כלי חרס לית לן בה. כלי חרס איז נישט געפערליך אפילו האלב געקאכט, ובכלי מתכות נמי לא אמרן, און די כלי מתכות אז ס'איז dangerous האט מען אויך נישט אלא לא ציץ. אז ס'איז נישט געווען געקאכט, אז ס'איז האלב געקאכט, אבל ציץ, אבער אויב ס'איז געווען געקאכט און נאכדעם now עס איז צוריק געקומען צו room temperature, דאס איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נאר א פראבלעם ווען מ'קאכט וואסער האלב וועגס אין א אייזערנע כלי, דעמאלטס איז עס dangerous, און אפילו דאס איז נישט dangerous, ולא אמרן אלא דלא שדי ביה ציבי, אבל שדי ביה ציבי לית לן בה, ס'איז נאר מ'לייגט גארנישט אריין אין די וואסער, ווען מ'לייגט אריין אנדערע זאכן אין די וואסער, לייגסט אריין א טיי אדער עפעס צוקער אדער זאלץ כ'ווייס נישט וואס, לייגסט אריין עפעס אין די וואסער איז אפילו ס'איז האלב געקאכט. איז עס א פראבלעם. על כל פנים, ווי ס'קומט יעצט אויס, אז דו קומסט אין בית מדרש און די קומקום ארבעט נאך, און דו האסט א אייזערנע קאפ, איז אין א אייזערנע קאפ נעמען האלב געקאכטע וואסער אן אריינלייגן אנדערע זאכן אין דעם, איז ממש ממש סכנת נפשות. אמר רבי יוחנן, מי שהניח לאביו מעות הרבה, איינער וואס זיין טאטע האט אים איבערגעלאזט אסאך געלט, ורוצה לאבדן, און די נאטור איז איינער וואס האט נישט געארבעט פאר זיין געלט, אזוי ווי מ'האט יעצט געזען מיט די לאטערי, און אזוי דאס, איינער וואס, מענטשן וואס ארבעטן אן, ס'האט קיינער נאכנישט געוואונען די לאטערי? איז איינער וואס באקומט אסאך געלט אן ארבעטן פאר דעם, בדרך כלל רוצה לאבדן, דאס מיינט ער וויל פטור ווערן דערפון, נישט ער וויל, ער גייט. ס'גייט אים פארלוירן ווערן די געלט, איז וואס זאל ער טון? ילבש בגדי פשתן, זאל אנטון שיינע טייערע בגדי פשתן, ווייסע בגדי פשתן, וישתמש בכלי זכוכית, ער זאל נוצן טייערע קריסטל, וישכור פועלים ואל ישב עמהן, און ער זאל דינגען ארבעטארערס, און ער זאל נישט זיין, און ער זאל נישט, און ער זאל נישט. און ער זאל נישט האבן קיין oversight אויף די ארבעטארערס, ער זאל נישט זיצן מיט די ארבעטארערס. אין אנדערע ווערטער, איינער וואס וויל פארלירן אלע געלט, זאל לעבן א רייכע lifestyle, דינגען employees וואס זענען ווייט אוועק פון אים, און אזוי וועט ער נישט האבן קיין oversight און די גאנצע געלט וועט ווערן פארלוירן אין זייער א שנעלע צייט. זאגט די גמרא, יעצט די גמרא breaks it down אביסל, זאגט די גמרא, בכלי פ ילבש כלי פשתן בכיסנא רמייתא רעדט מען פון Roman פשתן דאס איז טייערע פשתן וישתמש בכלי זכוכית בזיגיתא כיורתא רעדט מען פון ווייסע קריסטל ווייסע קריסטל איז זייער טייערע קריסטל וישכור פועלים ואל ישב עמהן תרגומא בתורה דנפש פסידיים מען רעדט אז איינער איינער גיבט זיינע אקסן פאר פועלים און ער האט נישט קיין oversight האט נישט קיין site manager איז אזא קעי איז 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 א אקס מענטשן וואס ווייסן נישט וואס זיי גייען טון און חרוב מאכן די גאנצע פעלד זיי חרוב מאכן די אקסן, זיי חרוב מאכן די כלים, זיי חרוב מאכן די פעלד, דאס איז ממש א disaster, און דאס איז א perfect וועג פאר ארויסצוהעלפן איינער וואס וויל פארלירן די געלט. איז געשטאנען אין די משנה אז א בגד דארף מען אויסשפרייטן, אבער מען דארף עס אויסשפרייטן לצרכו פון די בגד, נישט לצורך פון די מענטש. איז דהיינו, אבל לא לכבודו, נישט פאר די כבוד פון מענטש, איבעיא להו, וואס איז לצרכו ולצרכה? וואס איז ביידע? meaning, אחת לשלושים יום דארף איך עס אויסשפרייטן, יעצט די אחת לשלושים יום האב איך א ווארט ביי מיך אינדערהיים, איז קען איך יעצט מאכן נוצן די drapery פאר די ווארט אדער נישט? איז תא שמע שוטחו לצרכו, ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה, לצורך איז משמע לצרכו, לצרכו אין, הא לצרכו ולצרכו לא, זאגט גמרא ניין, דאס קענסטו נישט זאגן ווייל אימא סיפא, שטייט אין סיפא אבל לא לכבודו, נו, איז דווקא לכבודו לא. לכבודו הוא דלא, הא לצרכו ולצרכו שפיר דמי, אלא לאו דקא משמע לן. פון דא האסטו נישט קיין ראיה, ווייל די רישא משמע נאר אזוי, די סיפא משמע נאר אזוי, איז אינדערמיטן קענסטו מדייק זיין אזוי פון די רישא איין וועג פון די סיפא פארקערט, איז דו קענסט דאס נישט נוצן דיך צו זאגן וואס די דין פון לצרכו מיט לצרכו תא שמע. לא ישטחנה על גבי מיטה ולא על גבי מגוד, דו זאלסט נישט אויסשפרייטן פאר דיין sake לצרכו, זאלסט נישט אויסשפרייטן נישט אויף די גבי מיטה, נישט אויף נישט אויף א נאגל, אבל ישטחנה על גבי מיטה ועל גבי מגוד לצרכו. פיין, דאס איז בעצם די הלכה פון אונזער משנה. וואס אויב נזדמנו לו אורחים? וואס אויב איינער האט אורחים? לא ישטחנה לא על גבי מיטה ולא על גבי מגוד בין לצרכו בין לצרכו. אה, דאס איז ממש א אפענע ראיה. וואס שטייט דא? שטייט דא אז איינער האט געטראפן א בגד דארף עס אויסשפרייטן. אויף א נאגל, אויף א בעט, לצרכו, נישט, לצרכו פון די בגד. וואס אויב דו האסט אורחים? דו האסט אורחים, דעמאלטס אפילו לצורך די בגד טארסטו נישט. פארוואס? לכאורה ממש מוכרח פון דעם אז לצרכו ולצרכו, דו האסט אורחים, זאלן זען די שיינע דאס, דאס טאר מען נישט. איז לכאורה ממש מוכרח פון דעם אז מען טאר נישט. זאגט די גמרא ניין, שאני התם דמיקלע קלא עליה. דו לייגסט עס פאר אורחים האסטו עס פארברענט מיט די אייגענע הענט. פארוואס? אי משום עינא אי משום גנבא. אדער אדער וועלן זיי האבן א עין הרע אין דעם, און דאס איז בעצם מקלקל די זאך, מען זעט אין אין הלכות אין נזיקין און נזקי שכנים איז א גאנצע נושא אז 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 קוקן איז א איז א היזק, איז איז דא א היזק פון עין הרע, און אויכעט אפילו דארף נישט גיין אזוי mystical בעצם, איז גנבים, ווער ווייסט ווער די אורחים זענען, די אורחים וועלן זען די שיינע זאכן דא, וועלן זיי מארגן עס קומען גנב'נען, און וועגן דעם ס'איז לאו דווקא אויב האסטו דא א א ראיה וואס איז די הלכה ביי די סדר נאכט וואס דו ווילסט ארויס לייגן שיינע זאכן, איז איז צו דו מעגסט אדער נישט, האסט קיין שום ראיה פון דא, ווייל סוף כל סוף איז אורחים איז אנדערש. נו, תא שמע, הכניסו לרבקה. מען רעדט דא בעצם פון א עגלה ערופה, אבער תוס' ברענגט פון די תוספתא אז עס שטייט די זעלבע זאך אויך ביי א פרה אדומה, יעצט איז שבת פרה, איז אונז גיימער לערנען אזוי ווי תוס' אז מען רעדט פון א פרה אדומה, אז א פרה אדומה איינע פון די הלכות איז אז שלא עלה עליה עול, אז מען טאר נישט טון מיט דעם קיין ארבעט, די גמרא מאכט א גזירה שווה פון הלכות פרה אדומה צו הלכות עגלה ערופה, וועגן דעם איז בעצם די הלכות גייען אהין און צוריק, אפילו דא דא אין די סוגיא אליין גייט מען דא, אפילו לויט רשי גייט מען אהין און צוריק פון עגלה ערופה צו פרה אדומה, אז אז מען טאר נישט טון מיט דעם קיין ארבעט, so די הלכה איז אז איינער וואס נעמט א א א קעלבעלע, איינער נעמט אריין א קעלבעלע אדער די מאמע, depends אויב דו ווילסט לערנען. פרה אדומה די עגלה ערופה, און ביידע צוזאמען, לאמיר זאגן מ'נעמט זיי אריין צו די שטאל דארט צו nurse ן, יעצט א קליינע עגל, מ'נעמט זיי אריין צו nurse ן, יעצט דארט אויף די floor איז דא תבואה, איז בשעת'ן עסן שטויסט עס מיט די פיס און ס'באארבעט די, ס'דאשט די תבואה, יא, ס'באארבעט די תבואה, איז די הלכה איז אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, דאס הייסט נישט אז האסט געטון א ארבעט מיט די מיט די מיט די מיט די בהמות, ווייל דאס איז נישט נישט דאס איז דיין function, יעצט וואס איז אויב דו האסט אריינגענומען מיט ביידע כוונות, האסט סיי געוואלט דאס און האסט אויך געוואלט שוין זאל שוין זיין, יא, meaning ס'דאך א שאד סתם שטיין דארט און nurse ן און גארנישט טון, איז האט ער שוין געלייגט אויף די floor דווקא אז מ'זאל עס טון, אה דווקא דווקא איז א פראבלעם, זאג מיר וואס זעסטו פון דעם? זעסטו פון דעם אז לצרכו ולצרכה הייסט דאס די intention, meaning אונז זעמיר מגדיר די intention אז אפילו בעצם קענסטו זאגן אז איך האב עס אריינגעשיקט פאר דעם אבער היות לצרכו ולצרכה איז עס אסור ווייל דו טוסט דא א מלאכה מיט דעם, דאס איז די הלכה. הכניסה לרפקן, מ'האט עס אריינגעלייגט דארט אין די פלאץ אין די harness פאר די צורך פון ודשה, און ס'האט דש געווען, כשרה נאך אלץ כשר, אבער בשביל שתינק ותדוש, אבער אויב די תכלית לכתחילה איז געווען זאל טון ביידע איז דעמאלטס פסולה. פרעגט די גמרא והכא דלצרכו ולצרכה הוא וקתני פסולה? זאגט מען ניין דארט איז אנדערש, שאני התם דאמר קרא שלא עיבד בה מכל מקום, עיבד בה מיינט אז ס'איז געשען אפילו מעצמו, אז ס'איז געווארן א מלאכה, אז דארט ביי עגלה ערופה שטייט אז אז עיבד בה, מ'שטעלט צו עגלה ערופה צו פרה אדומה ס'איז נישט קיין חילוק וואס, איז עיבד בה מיינט נישט אז לא עבד בה, נישט אז דו האסט געטון מיט דעם מלאכה, אז שלא עיבד מיינט אז ס'איז נישט געטון געווארן קיין מלאכה, איז דעמאלטס אפילו automatically, אפילו by default ס'איז געשען א מלאכה, דו האסט נישט געוואוסט, ס'איז נישט געווען דיין תכלית, אפילו הכי איז ווערט עס אסור. זאגט די גמרא, אויב אזוי, איך פארשטיי נישט, אויב אזוי פארוואס אין די ערשטע case ווי דארט האט עס געטון א מלאכה אויך וואס דארט ווערט עס נישט אסור, האסט דאך געמאכט א חילוק, פארוואס האסטו עס אריינגעברענגט דא? האסטו עס אריינגעברענגט נאר צו nurse ן, וואס דעמאלטס אפילו עס האט געטון א מלאכה ביסטו פטור, אדער האסטו געהאט צוויי intentions, אויב דו האסט געהאט צוויי איז עס אסור, פרעגט די גמרא זעסטו לצרכו ולצרכה איז א פראבלעם, זאגט די גמרא ניין, דארט שטייט עיבד, עיבד מיינט אפילו האסט נישט געוואלט, זאגט די גמרא אויב האסט נישט געוואלט דעמאלטס אין די ערשטע אויך, זאגט די גמרא ניין. ס'איז דא א funny גדר, וואס איז די funny גדר? ס'איז דא בעצם א discrepancy צווישן די כתיב און די קרי. ס'איז א חצי קרי און כתיב. ס'שטייט עבד און מ'ליינט עיבד. יא ס'שטייט עבד און ס'שטייט נישט קיין מלאפום. ס'איז דא דארט א שירוק אונטער די עין. עיבד, יעצט so די קרי מיינט עבד. so די כתיב, I'm sorry. די כתיב זאגט עבד. איז די כתיב implied אויב דו ביסט געגאנגען מאכן מיט דעם א מלאכה. די קרי זאגט אפילו ס'איז געשען א מלאכה מעצמו. און וואס איז די פשרה? די פשרה איז אז א א ווען ס'געשעט א מלאכה מעצמו וואס דו קענסט באשטיין, וואס איז דעמאלטס זאג איך כאילו דו האסט עס געטון. פיין, איז אבער די גדר perfect. איז אויב דו האסט אריינגענומען אן קיין שום רצון אז ס'זאל אז ס'זאל דש זיין, און ס'האט דש געווען, האט עס גארנישט מיט דיך, ס'איז נישט עבד דמי, נישט עיבד דמי דעבד. אבער אויב דו האסט אריינגעברענגט פאר ביידע סיבות, איז אפילו בעצם דו האסט נישט גענומען צו טון א מלאכה, אבער היות דו קענסט באשטיין אז ס'טוט א מלאכה, איז וועגן דעם ווערט עס פסול, דאס איז די גדר, דאס זאגט די גמרא, מאי טעמא כדרב פפא דאמר רב פפא אי כתיב עיבד וקרינן עיבד, אויב ס'וואלט געשטאנען עיבד און ס'וואלט מ'וואלט געליינט עיבד הוה אמינא אפילו ממילא, ואי כתיב עבד וקרינן עבד הוה אמינא אדעבד ביה איהו אז מ'דארף טון דירעקט, השתא כתיב עבד וקרינן עיבד בעינן עיבד דמדעבד, דארף עס זיין עיבד זאל געווערן מעצמו דמדעבד אזוי ווי דו האסט אליין געטון, מה עבד ניחא ליה אף עיבד ניחא ליה איז וועגן דעם איז אין די case ווי איינער האט אריינגעברענגט די בהמה ל ע להדיא פאר די צוויי intentions איז עס עיבד דמדעבד, איז וועגן דעם אפילו ער האט נישט דירעקט געמאכט זאל טון די מלאכה, ס'איז געשען מעצמו, אבער דער מעצמו האט ער געקענט באשטיין ער האט עס orchestrated זאל זיין אזוי, נו, איז דעמאלטס ווערט עס אסור, אבער אויב ער האט עס אריינגעברענגט נאר צו נוצן ער זוכט בכלל נישט אז די די פאר גערשטעלעך אויף די floor זאל ווערן אים דש, איז דעמאלטס איז בסדר גמור, הייסט נישט קיין ארבעט איז גוט, על כל פנים האט נישט קיין שום ראיה לצרכו ולצרכה איז גארנישט מכריע געווען אונזער שאלה דא, און ס'בלייבט א אפענע שאלה. ברוך אתה אדוני העולם חמשך נדרי. ווייטער. איז געשטאנען תנא רב כלי כסף וכלי נחושת משתמש בהם. און מ'דארף אויסרעדן בעצם, תוס' רעדט אויס א וויכטיגע נקודה דא אויבן, אז די גמרא זאגט, די גמרא האט א שאלה, לצרכו ולצרכה, מעג איך מעג איך נישט? פרעגט תוס' איך פארשטיי נישט. ס'דא די, ביי ספרים האט מען געזען אז מ'מעג ליינען אין די ספר בשעת מעשה. פארוואס דארט זאגסטו מיך נישט לצרכו ווייל פארקערט לצרכו לצרכו איז מותר. ביי כלי כסף וכלי נחושת איז לצרכו לצרכו איז מותר גיימיר יעצט זעהן אין די גמרא. און פארוואס באדערט אים דווקא ביי די בגד לצרכו ולצרכה? זאגט ער ווייל די ספר שטייט אזוי אחת לשלושים יום מעגסטו ליינען אין דעם נישט קיין נייע זאך, נישט לא ישנה בה, נישט יתרגם בה, ס'דא אזויפיל זייטיגע הלכות וועגן דעם, אז די, איט קענט גאו ראנג, meaning מ'האט געלייגט אז גענוג. אנדערע זאכן אין place אז ס'גייט נישט גיין wrong, ווייל דו מעגסט איינמאל אין דרייסיג טעג לערנען עפעס נישט די ערשטע מאל, נישט מתרגם זיין, נישט מיט נאך א מענטש, מיט נאך א מענטש נאר אויב ס'איז א אנדערע ענין, נישט די זעלבע ענין, ס'דא אזויפיל הלכות וועגן דעם אז it's not gonna go wrong, אבער א בגד קענסטו עס technically אויפהענגען דארט, עס וועט בלייבן הענגען, און ס'וועט זיין א פראבלעם. ווייל מ'נוצט עס אנדערש, עס איינמאל איך וועל דיך עס לאזן נוצן מעצמך, עס עס לאזן הענגען דארט און דאס דאס קען זיין א פראבלעם. פיין. זאגט די גמרא. ווייטער. תנו רבנן המוצא כלי עץ, איינער וואס טרעפט האלצערנע כלים, משתמש בהן בשביל שלא ירקבו קען עס נוצן אז אויף א אופן אז עס וועט נישט פארפוילט ווערן, כלי נחושת משתמש בהן בחמין אבל לא על ידי האור, קענסט נוצן כלי נחושת אפילו פאר הייסע זאכן, ווייל עס גייט נישט קאלע ווערן, אבער נישט אויף די פייער, אויף די פייער גייט עס שווארץ מאכן, דאס טארסטו נישט טון, מפני שמשחיקן ווייל עס רייבט עס אויס. כלי כסף משתמש בהן בצונן ולא בחמין, א כלי כסף זילבער קענסטו נוצן פאר קאלטע זאכן נישט פאר הייסע זאכן, מפני שמשחירין וואס מאכט עס שווארץ, מגרפות וקדימות, דאס זענען shovels מיט אזעלכע די forks אזעלכע וואס איז געמאכט צו מישן פאר די פייער, משתמש בהם ברך אבל לא בקשה, מיט ווייכע זאכן נישט מיט הארטע, מפני שמפחיתן וואס מאכט עס שוואכער, כלי זהב וכלי זכוכית לא יגע בהן עד שיבא אליהו, כלי כסף און כלי זהב און כלי זכוכית וואס זיי דארפן נישט קיין upkeep, סיי זיי דארפן נישט קיין upkeep, סיי זיי זיי זענען טייער, so די risk איז צו גרויס, touch עס נישט ביז איינער קומט עס claim ען, אדער ביז אליהו הנביא קומט עס claim ען. און כדרך שאמרו באבידה כך אמרו בפקדון. און די זעלבע care וואס מ'דארף דא טון ביי אבידה, מ'דארף עס ארויסנעמען איינמאל איך ווייס נישט ווי לאנג, און דעמאלטס ווען דו נעמסט עס ארויס מעגסטו עס נוצן פאר דיין אייגענע צורך אויף געוויסע אופנים, יא יעדע כלי, כלי עץ שלא ירקבו, כלי כסף, נישט מיט הייסע זאכן, כלי נחושת אפילו מיט הייסע זאכן נישט אויף די פייער, און די גאנצע ליסט, דאס איז נישט נאר ביי א אבידה נאר אפילו ביי פקדון אויך, פרעגט די גמרא פקדון, פקדון פארוואס touch סטו עס? איך האב דיך געגעבן מיין בעכער צו וואטשן, איך האב עס נישט געגעבן זאלסט נוצן, איי מען דארף עס נוצן every now and then, don't worry איך וואוין דא אין שטאט איך וועל עס קומען אויב מען דארף עס נוצן, איך האב עס דיך געגעבן אלס א פקדון נישט אז זאלסט עס touch ן, אויב עס דארף גענוצט ווערן, I'll show up, איז פארוואס touch סטו עס בכלל? זאגט די גמרא, פקדון מאי עבידא תיגע ביה, אמר רב אדא בר חמא אמר רב ששת בפקדון שהלכה בלעם למדינת הים, מען רעדט פון איינער וואס איז געגאנגען צו מדינת הים ער קומט נישט צוריק, whatever, גייט צוריק קומען אבער קומט צוריק פון די נעקסטע צוויי יאר, איז אין אזא case דארפסטו דאגה'נען פאר דעם, דו דאגה'סט פאר דעם מעגסטו עס נוצן, מעגסט נוצן דארפסטו עס נוצן אין די parameters פון די פון די הלכות וואס האבן מיר דא געזען. פיין. מצא שק או קופה, איינער געטראפן א גרויסע garbage bag אדער א גרויסע ריזיגע box וואס מ'האלט אין דעם זאכן, און די הלכה איז אז הזקן ואינו לפי כבודו דארף עס נישט אויפהייבן. ס'איז דא א דבר שאין דרכו ליטול הרי זה לא יטול. אויב דו ביסט נישט די type פון מענטש וואס וואלט געטראגן אזא זאך אין גאס, ביסטו פטור, דו דארפסט נישט טון השבת אבידה אין די ענין. מנא הני מילי, ווי ווייסט מען די הלכה? תנו רבנן. והתעלמת? ס'שטייט אין השבת אבידה איז דא א לאו לא תוכל להתעלם. אבער דער פסוק זאגט עס אביסל אויף א, דער פסוק זאגט עס צוויי מאל, און די ערשטע מאל שטייט לא תראה שור אחיך והתעלמת, so והתעלמת, אויב דו נעמסט ארויס פון קאנטעקסט, sound אז דו מעגסט יא, והתעלמת, פארקערט ס'איז א מצוה, והתעלמת. שטייט לא תראה והתעלמת, אזוי שטייט, right? לא תראה שור אחיך והתעלמת, איז די גמרא דרש'נט והתעלמת איז פעמים אז טאקע מתעלם, די פעמים אז דו קענסט יא. פעמים שאתה מתעלם און פעמים שאי אתה מתעלם, הא כיצד? היה כהן והוא בבית הקברות, דו ביסט א כהן און די אבידה איז אין די בית הקברות, או שהיה זקן ואינו לפי כבודו, איינער איז א זקן איז א אלטע מענטש, אלטע מענטש מיינט בדרך כלל נישט קיין אלטע מענטש, זקן ואינו לפי כבודו מיינט אז דו ביסט א חשוב'ע איד, א חשוב'ע איד א תלמיד חכם איז דעמאלטס ואינו לפי כבודו. אדער אפילו איז שטייט אין רמב ם אפילו נישט נאר א תלמיד חכם אפילו א politician לאמיר זאגן וואס ער גייט נישט שלעפן א garbage bag אין די גאס איז בעצם א מכובד'יגער מענטש איז ואינו לפי כבודו איז או שהיו מלאכה שלו מרובה משל חברו אדער די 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 ארבעט פון פון יעצט גיין זיך מטפל זיין מיט די אבידה איז ווערד איז ווערד מער ווי די אבידה אליין לאמיר זאגן דיין דיין צייט איז טייערער ווי די אבידה, איז אין any פון די דריי cases מעגסטו ignore ן די אבידה, לכך נאמר והתעלמת מהם אז דו קענסט עס ignore ן, זאג מיר למאי צריך קרא, פארוואס דארפסטו די פסוק? אילימא לכהן והוא בבית הקברות, אויב דו דארפסט די פסוק מיך צו זאגן אז א כהן דארף נישט אריינגיין זיך מטמא זיין אין א בית הקברות לצורך אבידה פשיטא, האי עשה והאי לא תעשה, ועשה והאי והאי לא תעשה ועשה, ולא עשה עשה ודוחה עס ודוחה את לא תעשה ועשה. ס'איז דא א כלל אז עשה דוחה לא תעשה, דאס מיינט אז לאמיר זאגן ביי מילה איז דא א כלל אז מען טאר נישט אפשניידן א בהרת, ס'איז דא בכלל א לאו, איינער וואס האט א נגע טאר עס נישט אפשניידן, וואס איז אויב די נגע איז אויף די מקום הערלה, מעג מען עס אפשניידן אדער נישט, די הלכה איז עשה דוחה לא תעשה, אז די עשה פון מילה איז דוחה די לא תעשה אז מען טאר נישט אפשניידן די נגע, און דאס איז א כלל אין שס, עשה דוחה לא תעשה. יעצט די כלל איז אבער אז דאס איז נאר ווען די לא תעשה איז א plain ע לא תעשה, אבער אויב יענץ איז אויך א עשה, איז דעמאלטס די צוויי עשה'ס cancel ן each other, און יענץ האט אויך א לא תעשה, און ממילא ארבעט עס נישט. איז דא, אבידה איז א עשה, א כהן בית הקברות איז דא סיי א עשה סיי א לא תעשה, איז ממילא עשה לא תעשה וועט נישט ארבעטן דא, ממילא דארפסט נישט קיין פסוק אז א כהן טאר נישט אריינגיין בית הקברות איז פשוט, די עשה פון השבת אבידה איז נישט דוחה די לא תעשה פון פון וועלכע לא תעשה? פון די כהן פון לא יטמא בעל בעמיו. יעצט גראדע, השבת אבידה איז אויך א עשה מיט א לא תעשה. ס'איז א פראבלעם ווייל דא דא א עשה מיט א לא תעשה קעגן א עשה מיט א לא תעשה. עס קען זיין דאס זאל יא דוחה זיין, אבער די אמת איז אז די רגע אז אין אזא case איז גארנישט דוחה. אויב ס'איז דא א עשה מיט א לא תעשה אויף any זייט איז שוין גארנישט דוחה. און ממילא איז איז די קענסט נישט גיין טון א קום ועשה א מעשה יעצט דא וואס קעגן א עשה מיט א לא תעשה. איי דו האסט אויך א לא תעשה, איז נישט קיין חילוק, ווייל די עשה איז די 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 לא תעשה ווערט נישט נדחה אויב ער האט מיט זיך א עשה, איך קען נישט אויף די אנדערע זייט, אויב ער האט א עשה מיט א לא תעשה איז עס שוין נישט נדחה, און ממילא דא דארף איך נישט קיין עקסטערע פסוק והתעלמת, איך וואלט עס געוואוסט anyway. וסי, גראדע נאך א תירוץ איז דא, לא דחינן איסורא מקמי ממונא. דא, די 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 מצוה פון השבת אבידה איז א ממונות'דיגע מצוה. דאס איז א איסור, א ממון איז נישט דוחה א איסור, און ממילא א כהן א בית הקברות דארף נישט קיין פסוק. אלא לשלום משל חברו, וואלסטו געזאגט אז דו האסט אים די פסוק מיך צו זאגן אז אויב דיין צייט איז טייערער ווי די עצם אבידה, דאס אויך נישט. איז מיט רבי דנא אמר רב נפקא דאמר רבי דאמר רב, עבד כי לא יהיה בך אביון, אז די פסוק זאגט אז ס'וועט נישט זיין אין כלל ישראל נישט זיין קיין עניים אויב מען טוט די מצוה פון, כ'מיין מען רעדט דארט פון פריקה טעינה, נישט פון פריקה טעינה, פון פון הענקה פון עבד עברי. מיין איך איז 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 גייט נישט זיין קיין ארעמע לייט, איז מען דרשנ'ט אבער א הלכה דערפון אז וואס שטייט אז לא יהיה בך אביון, אז די ווען ס'קומט צו מצוות איז די דו זאלסט נישט מקיים זיין א מצוה, דו זאלסט נישט מקפיד זיין אויף יענעמ'ס געלט אויב ס'איז אויף דיין אויף דיין חשבון. אויב דו דארפסט, מען רעדט דארט פון געבן צדקה, אז הענקה פון עבד עברי וואס מ'איז מחיוב ווען א עבד האט געארבעט פאר דיך אפאר יאר גייט ער דארפסט אים געבן מתנות, אבער אויב דו גייסט קומען לידי עניות איז דעמאלטס נישט, meaning דו קענסט נישט, מען דארף דארפסט דיך נישט זארגן פאר יענעמ'ס געלט אויב דאס איז אויף דיין חשבון, פארלירן פון דיין אייגענע געלט אז דו גייסט ווערן א עני, מען רעדט נישט יעדע מאל צדקה אוודאי פארלירט ער געלט, אבער די idea איז אז אז will end up אז וואס האסטו אויפגעטון, ער איז געווארן א עושר דו ביסט געווארן א עני, איז נישט נוגע, איז דא די זעלבע זאך, דא האט מען געטראפן א אבידה וואס ווערט לאמיר זאגן צען דאלער, איך ארבעט פאר פופציג דאלער א שעה, איך גיי יעצט דארפן געבן פאר דעם צוואנציג מינוט, איז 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 by default איז איך פארליר מער געלט ווי ווי נישט דא קיין שום סיבה פאר דעם. איז וועגן איז אזא אזא זאך דארף איך אויך נישט קיין פסוק פון והתעלמת ווייל איך ווייס עס פון לא יהיה בך אביון אז אז שלך קודם לשל כל אדם. איז אויב אזוי וואס דארף איך די פסוק? אלא זאגן ואין בכבודו. אמר רבה, אפילו זאגן ואין בכבודו וואס איז פטור וואס ער האט א רעכט זיך מתעלם צו זיין פון דעם, אבער אויב הקישו חייב. אויב ער האט אנגעהויבן טון השבת אבידה, ער האט שוין געשלאגן, ער האט שוין גערוקט, ער האט שוין געטון מיט דעם א מעשה, דעמאלטס האסטו אנגעהויבן דארפסטו ענדיגן. איז די meaning אזוי, מצד השבת אבידה דארפסטו מקיים זיין די מצוה, אבער די לאו זאגט לא תוכל להתעלם, אז דו טארסט דיך נישט מתעלם זיין, און ס'איז דא א טיר א וועג ארויס וואס שטייט והתעלמת, איז דו קענסט דיך מאכן כאילו דו האסט עס נישט געזען, אבער אויב דו טוסט עפעס איז דעמאלטס דארפסטו שוין טון השבת אבידה, איז דו האסט א רעכט זיך צו מאכן דו האסט נישט געזען, און דאס איז וועגן דעם טאקע אזוי געווען אביי. הוה יתיב קמיה דרבה, אביי איז געזעצן זיין זיין רבי רבה, חזא להנהו חיזי דקיימי, האט ער געזען דארט איז דא ציגעלעך וואס וואנדערן ארום, און לכאורה די באלעבאס איז ערגעץ דארט, האט ער געווארפן אויף דעם זאמד אז ס'זאל גיין, איז ער שקל קלא ושדי בהו, ער האט גענומען, וואס איז קלא? יא, גרויסע help. יא, א קלאמפ פון ערד, און ער האט עס געווארפן אויף די, אויף די, אויף די בהמות זיי זאלן צוריק גיין. איז, איז האט אים דער רבי געזאגט, אמר ליה חייבת בי קום הדריני, בעצם אביי איז א זקן ואינו בכבודו, אביי איז א אוודאי א יונגערמאן, אבער אביי איז א גרויס תלמיד חכם, און ס'פאסט נישט אביי זאל נעמען ציגעלעך אדורכגיין די שטאט, אבער היות דו האסט אנגעהויבן מטפל זיין אין דעם, זהו, יעצט מוזטו שוין טון עד הסוף. איז יעצט איבעיא די גמרא האט א געוואלדיגע איבעיא אזוי, דרכו לחזור בשדה ואין דרכו לחזור בעיר, יעצט אין די שדה דרייען זיך נישט קיין מענטשן, ממילא אפילו א תלמיד חכם, איז ס'דא א געוויסע level פון תלמיד חכם וואס ער אין די שדה אין פלארידע קען ער גיין מיט א cap, יא, meaning ער קען ער קען דארט אין דארט ווי ס'איז נישט דא קיין סאך מענטשן דארט, איז אין די שדה קען ער אויפהייבן א ציגעלע קיינער זעט נישט. דאס איז נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם איז אבער. אז דער מענטש וואס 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 האט פארלוירן איז דאך אין שטאט, און וואס זאל ער טון? ווען ער זעהט עס, די point ווי ער זעהט עס, איז עס יא לפי כבודו. אבער אויב גייט מען גיין מיט דעם עד הסוף, עט עס שוין זיין אינו לפי כבודו. איז זאג איך היות ער קען נישט מקיים זיין די מצוה בשלימות דארף ער נישט אנהייבן, אדער זאג איך ניין דו דארפסט אנהייבן ווייל יעצט איז לפי כבודו, און איינמאל דו הייבסט אן עסט שוין מוזן ענדיגן. איז איז בעצם אונז אונז גיימער אונז גיימער אים מחייב זיין ווייל יעצט איז ער מחיוב, און אויב איז יעצט מחיוב דארף ער גיין עד הסוף, אדער זאג איך ניין, היות ער גייט נישט קענען מקיים זיין די מצוה בשלימות ווייל בעצם ס'איז אינו לפי כבודו, איז דארף ער נישט אנהייבן אויך נישט, דאס איז די שאלה, איבעיא להו. דרכו להחזיר בשדה ואין דרכו להחזיר בעיר מאי, מי אמרינן השבה מעליא בעינן וכיוון דלאו דרכו להחזיר בעיר לא ליחייב זאל נישט זיין מחיוב אפילו בשדה, או דילמא פארקערט בשדה מיהא איתא דחייב, דא איז ער מחיוב וכיוון דאתחייב ליה בשדה אתחייב ליה בעיר, און וואס איז דאס? אמר רבא, כל שבשלו מחזיר, אה, יעצט וואס איז די גדר? כ'האב געזען בשעת מ'האט געלערנט יעדער געמאכט א funny face, וועגן די זאגן מיין איך כבודו ס'פאסט דיך נישט, און ביסט נישט גערעכט. ווייל ס'איז דא טאקע א געוויסע צורה וואס ס'קומט נישט פאר א מכובד'יגע מענטש בעלזער רבי זאל ארום גיין אין שטאט מיט א garbage bag, ס'קומט נישט ס'קומט נישט אריין, ס'איז נישט מכובד. יעצט וואס איז די גדר? יעצט ווען א מענטש זעהן א אבידה וועט ער זאגן ס'איז נישט מכובד. די גדר איז ווען ס'איז דיינס, וואס טוסטו דעמאלטס? וואס איז ווען ס'איז דיין, ווען ס'איז דיין, מ'רעדט דא פון דיין געלט, יא? meaning דיין, דיין, דיין זאך איז פארלוירן געווארן, your, דיין קאר broke down לאמיר זאגן, וואס גייסטו עפענען די hood? דאס איז ממש די גדר ביי פריקה טעינה אויך, די גמרא גייט זאגן די זעלבע די גדר ביי פריקה טעינה, דאס איז נוגע טאקע ביי אזא זאך, יא, איינער איז דא אין די זייט פון די road, דא אין די זייט פון די road א קאר breaks down, איז די פשט א מצוות עשה דאורייתא, א חיוב מיט א לאו, אז דו טארסט נישט ווייטער גיין, דו מוזט דיך אפשטעלן. קענסט ווארטן ביז חברים קומט, דו פארשטייסט נישט קיין קארס, אפשר, אבער עס איז דא א מצוה אז דו דארפסט אים, דו דארפסט אים ארויסהעלפן. יעצט ער דארף מיטארבעטן מיט מיך, ס'האט אלע דינים פון פריקה טעינה, אבער, אבער די שאלה איז אזוי, דיין אייגענע hood וואלסטו געעפנט אדער דאס פאסט דיך אויך נישט? דאס איז לכאו', יעצט מ'רעדט נישט פון דיר, דו האסט א טעסלא, דו האסט אויך, ער האט אויך, oh wow. על כל פנים, איז עס עפענען די hood, די hood וואס איז א frunk דארט, ניין? וויאזוי הייסט עס? איז על כל פנים, איז די שאלה איז, ווען ס'קומט צו דיין אייגענע געלט, וואס וואלסטו דארט געטון? איז דא מענטשן וואס אפילו די אייגענע געלט וואלט ער ענדערש פארלוירן די געלט, וואלט ענדערש געלאזט זיין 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 גאנצע grocery order דארט אויף די floor און וואלט אהיימגעגאנגען. ער גייט, ער קען נישט אהיים זיך אהיים שלעפן טראגן bags, ס'פאסט נישט. איז לאמיר זען. אמר רבא כל שבשלו מחזיר בשל חבירו נמי מחזיר וכל שבשלו פורק וטוען ביי פריקה טעינה בשל חבירו נמי פורק וטוען. און א מעשה רבי ישמעאל ברבי יוסי רבי ישמעאל ברבי יוסי געווען א גרויסע תנאים א תלמיד א געווען א חבר פון רבי מיין איך א חבר פון רבי הוה קאזיל באורחא ער געגאנגען אויפן וועג פגע ביה ההוא גברא האט ער אריינגעבאמפט אין א מענטש הוה דרי פסחא דעופא יענער האט געשלעפט א בינטל פון העלצעלעך. אותבינהו האט עס אראפגעלייגט און געווען וקא מטווח און ער האט געאטעמט אזוי. אמר ליה האט ער געזאגט צו ר' ישמעאל ער האט לכאורה נישט געוואוסט געווען עם הארץ ווייל I guess ער וואלט געהאט any sense וואלט ער געוואוסט ר' ישמעאל בר' יוסי וואלט אים נישט געבעטן דלי לי העלף מיך שלעפן. יעצט. גראדע פון דא קען מען זען א וויכטיגע הלכה, אז פריקה טעינה איז נישט נאר ביי בהמות, ס'איז נישט נאר צער בעלי חיים, וואס איז די idea פון פריקה? פריקה, די הלכה איז, ס'איז דא פריקה און טעינה, צוויי אנדערע זאכן, איינס איז אז אויב דו זעסט א בהמה, כ'מיין ס'איז סוף פון די פרק גיימער רעדן דערפון, אין שולחן ערוך איז עס איז עס צוזאמען, ניין, מ'רעדט נישט דערפון, אין שולחן ערוך איז די הלכה עס קומט צוזאמען מיט. יא יא מ'רעדט יא דערפון, יא מ'רעדט יא דערפון, איז דא, דאס איז די נעקסטע סוגיא, מארגנדיגע, איבערמארגן, אז אז א בהמה וואס איז רובץ תחת משאו, מ'זעט א חמור, און די באלעבאס האט געגעבן אביסל צופיל צו טראגן, און ס'זיצט, און איז די הלכה איז אז דו דארפסט פורק זיין, דו דארפסט העלפן, דארפסט סטאפן, ס'איז א לאו, דו טארסט נישט ווייטער גיין, דו דארפסט סטאפן, דארפסט העלפן יענעם unload ן די חמור, און נאכדעם. אה, אה, okay, אין הכי נמי. איין מינוט, איין מינוט. אויב ס'איז דא איינער וואס טוט עס, עס איז דא כל מיני הלכות אין דעם, מ'וועט לערנען. איז אבער איז דאס אים העלפן unload ן און reload ן. יא? איז דארפסט אים העלפן מיט די גאנצע process, דאס איז פריקה און טעינה. יעצט א מענטש איז די סמך, איך דענק דער זאגט דארט ביי ביי פריקה טעינה זאגט ער קל וחומר, אויב צער בעלי חיים איז א דאורייתא, אויב צער בעלי חיים, אויב מען דארף דא העלפן די בהמה דא מצד צער בעלי חיים, איז זיכער א מענטש וואס דו זעסט אים שלעפן, איז זיכער דא א מצוה פון פריקה טעינה, אז דו דארפסט העלפן א מענטש אויך דאס. על כל פנים דא זעט מען די קאנצעפט אז יענער האט געשלעפט און ער האט געבעטן רבי ישמעאל בר' יוסי זאל אים העלפן שלעפן. איז ס'איז געווען הזקן ואינו לפי כבודו, איז פאשע רבי ישמעאל ברבי יוסי זאל זיך שלעפן אין די גאסן מיט העלצערלעך, האט אים רבי ישמעאל ברבי יוסי געזאגט, אמר ליה כמה שווין, וויפיל זענען זיי ווערט? אמר ליה פלגא דזוזא, א האלבע זוז, נו, יהב ליה פלגא דזוזא ואפקריה, האט ער אים געצאלט פאר דעם, האט ער אים געזאגט זייער געבענטשט, איך האב דיך געצאלט פאר דעם, גיי דיך אהיים טון מיט די שלום. איז און ער האט עס מפקיר געווען, נו, יענער זעט אז הפקר איז, אה, העי, הפקר איז דאס, הא דזכה ביה, האט ער נאכאמאל זוכה געווען, איז הא דיהב ליה פלגא דזוזא ואפקריה. חזא דקא בעי למהדר האט ער געוואלט נאכאמאל זוכה זיין אין דעם, למיזכי ביה אמר ליה לכולי עלמא אפקרינהו ולך לא אפקרינהו, איך האב עס געמאכט הפקר פאר די גאנצע וועלט נאר נישט פאר דיך. איז ממילא דו קענסט נישט נעמען ס'איז נישט הפקר פאר דיך. זאגט די גמרא ס'איז א scam, ווייל למעשה מי הוי הפקר כי האי גוונא ס'איז דא אזא זאך ס'ווערט הפקר והתנן בית שמאי אומרים הפקר לעניים הפקר, בית שמאי זאגט אז איינער מאכט עפעס הפקר נאר פאר די עניים איז עס הפקר, בית הלל אומרים אין הפקר עד שיהא הפקר לעניים ולעשירים כשמיטה, די איינציגסטע וועג וויאזוי עפעס איז הפקר איז אויב ס'איז הפקר פאר די גאנצע וועלט עניים און עשירים אזוי ווי ביי שמיטה איז איז אויב אזוי ווי האט ער געקענט זאגן ס'איז הפקר פאר די גאנצע וועלט און נישט פאר דיך? זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט אמת אלא רבי ישמעאל ברבי יוסי לכולי עלמא אפקרינהו ובמילתא דבעלמא הוא דאוקמה ער האט סתם געזאגט ער האט סתם איינגערעדט פאר יענעם אז ס'איז נישט הפקר געווען ווייל ער האט נישט געוואלט די פראבלעם מיניג בעצם ער האט עס מפקיר געווען פאר יעדעם ממילא די נעקסטע מענטש האט עס גענומען נישט געווען קיין גניבה ס'איז געווען ער האט עס געקענט נעמען no problem אפילו יענער אויך ווען יענער איז משי א תלמיד חכם ערשטנס וואלט ער נישט געדרייט א קאפ רבי ישמעאל ברבי יוסי ווייל ער וואלט געוויסט רבי ישמעאל ברבי יוסי איז גדול הדור אבער אבער ער וואלט געוואוסט אז אז ער וואלט אויך געמעגט נעמען, און ער וואלט דארט געווען א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט און געמאכט אסאך געלט, אבער למעשה ער האט נישט געוואוסט אזוי געלונגען, פיין, פרעגט די גמרא, פארוואס האט רבי ישמעאל ברבי יוסי געדארפט די גאנצע הרג? רבי ישמעאל ברבי יוסי זאגט ואינו לפי כבודו, גיי ווייטער, ער בעט דיך, פריקה טעינה, ביסט נישט מחיוב, גיי ווייטער, וואס דארפסטו עס? זאגט די גמרא, והא רבי ישמעאל ברבי יוסי זקן ואינו לפי כבודו הוה. ס'איז א זקן ואינו לפי כבודו, זאגט די גמרא רבי ישמעאל ברבי יוסי לפנים משורת הדין הוא דעבד, ס'איז געווען לפנים משורת הדין, דתני רב יוסף. ווי זעט מען אז מ'דארף מאכן לפנים משורת הדין? ווייל רב יוסף זאגט אזוי, רב יוסף, והודעת להם, זאלסט זיי לאזן וויסן, זה בית חייהם. מ'רעדט דארט, יתרו גיבט א עצה פאר משה רבינו וואס ער זאל אויסלערנען פאר כלל ישראל, זאגט ער אים אז זאלסט אויסלערנען פאר כלל ישראל נישט נאר תורה, אויך בית חייהם, צו מאכן א פרנסה. את הדרך, שטייט והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשים אשר יעשון, איז דרש'נט ער אזוי יעדע ווארט, והודעת להם והודעת להם זה בית חייהם, את הדרך איז גמילות חסדים, ילכו וואס מיינט גיין, וואס איז א מצוה טוט מען פון גיין, זה ביקור חולים, בה איר, וואס איז דאס, דאס איז אין די ערד, זה קבורה, קבורה דאס איז די מצוה פון קבורה, ואת המעשה זה הדין, אשר יעשון זה לפנים משורת הדין. איז איז זעט מען אז מ'דארף טון לפנים משורת הדין, אמר מר, ילכו זה ביקור חולים, פרעגט די גמרא היינו גמילות חסדים, איז דאך היינו הך, וואס דארפסטו זאגן סיי גמילות חסדים סיי ביקור חולים, זאגט מען לא נצרכא אלא לבן גילו, אז פארוואס, דאמר מר, בן גילו, איינער וואס איז ממש די זעלבע, געבוירן אין די זעלבע צייט, די זעלבע מזל, איז ווען ער גייט מבקר חולה זיין, איז די מזל טרענספערט א זעכציגסטל פון די מחלה פון די קראנקע מענטש צו די חולה, איז וואלסטו געוואלט מיינען ביסטו פטור, קא משמע לן אפילו בן גילו, וואס איז נוטה לאחד מששים בחוליא, אפילו הכי מיבעי ליה למיזל לגביה, דארף ער גיין מבקר חולה זיין. בה זה קבורה, זאגט גמרא היינו גמילות חסדים. וואס דארפסטו עקסטער קבורה עקסטער גמילות חסדים? כ'מיין גראדע אין ירושלמי איז גמילות חסדים plain מיינט קבורה. ווען מ'זאגט איינער איז געגאנגען מאכן גמילות חסדים מיט איינעם, איך געדענק עס נישט, איז היינו גמילות חסדים, זאגט גמרא לא נצרכא אלא לזקן ואינו לפי כבודו, אז זקן ואינו לפי כבודו, אפילו ער האט א מצוה פון קבורה, קבורה קען ער זיך נישט ארויסדרייען, אשר יעשון זה לפנים משורת הדין, דאמר רבי יוחנן לא חרבה ירושלים אלא על שדנו בה דין תורה, פארוואס איז ירושלים חרוב געווארן, פארוואס איז חרוב געווארן ירושלים, ווייל מען האט דן געווען אין דיני תורה, פרעגט די גמרא וואס, אלא דינא דמגזיתא לדייני, וואס דען ווילסטו, ווילסט מען זאל שלאגן מענטשן, וואס ווילסטו, כ'מיין דין תורה איז נישט גוט, וואס איז יא גוט, martial law וואס איז יא גוט? זאגט די גמרא ניין, אלא אימא שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא לפנים משורת הדין. אז ירושלים איז חרוב געווארן וועגן מ'האט נישט געטון לפנים משורת הדין, מ'האט געטון אוי, ס'שטייט אזוי, ס'שטייט אזוי, מ'האט געטון אזוי, איי, מוזט דאך נישט טון, קענסט דאך טון לפנים משורת הדין, זיי זיי א וואוילער מענטש, טו לפנים משורת הדין, מ'האט נישט געטון לפנים משורת הדין. א society וואס העמידו דיניהם על דין תורה גייט חרוב ווערן by default, ס'קען נישט עקזיסטן. דאס איז אויך די נקודה ווי ירושלים איז חרוב געווארן וועגן שנאת חינם, ס'איז נישט קיין עונש. מענטשן קריגן מיינען ס'איז א עונש. עס איז נישט קיין עונש, עס איז א מציאות, אזא society קען נישט עקזיסטן, א society וואס יעדער איינער זאגט אז דא איז מיינס דאס איז דיינס, און אז איך זיך נעמען די תורה און די תורה גייט דאך אזוי זאגן, דאס גייט חרוב ווערן וועגן די מענטשן אליין זענען עס מחריב. למעשה איז דא א beautiful beautiful מחלוקת די רמב"ם און די רא"ש, זייער א שיינע מחלוקת, אז מען האט געזען אז זקן ואינו לפי כבודו איז פטור פון השבת אבידה, זאל ער עס טון anyway אדער נישט? זאל ער זיך אדורך שלעפן די גאס? איז רבי ישמעאל ברבי יוסי למעשה לפנים משורת הדין געגעבן געלט, וואס איז אויב שלעפן אויפן פלייצע א זאך? איז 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 דער רא"ש זאגט אז מען טאר נישט, אז א תלמיד חכם טאר נישט טון לפנים משורת הדין צו שלעפן. ווייל ער טאר נישט מזלזל זיין, ווייל זיין כבוד באלאנגט נישט פאר אים, ער איז מזלזל אין כבוד התורה, ער טאר נישט זיך גיין שלעפן אין די גאסן און און מיט מיט א מיט א מיט א גרויסע זאך ווייל ס'ברענגט אים אראפ. און דער רמב ם זאגט פונקט פארקערט. ווי האב איך די לשון הרמב ם? ברענג מיך, ווילסט ברענגען א רמב ם? ברענג מיך א רמב ם. די רמב ם דארף זיין, איין מינוט, ס'איז אין ניין ס'איז מסתם, ס'איז אדער משפטים. איין מינוט, עס איז גזילה ואבידה, עס איז אין גזילה ואבידה, גזילה ואבידה זענען צוזאמען, דאס איז נזיקין, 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 I'm sorry. איך קוק א שיינע לשון הרמב ם, ווי דער רמב ם זאגט אז דא. איין מינוט, איז דער רמב ם זאגט, ממש א gorgeous לשון הרמב ם. אה, הער, המוצא, ניין, נישט די, איין מינוט, איין מינוט, ווארט. איין מינוט, ווי איז עס? כ'האב שטיין, מ'קען דא קוקן, איין מינוט, די רמב ם איז דא. הלכה י ג, פרק י א הלכה י ג. פרק י א הלכה י ג, זאגט דער רמב ם אזוי, מצא שק כיפור, איינער וואס טרעפט א שק כיפור, אם היה חכם, איינער איז א חכם, או זקן מכובד שאין דרכו ליטול כלים אלו בידו, אינו חייב לטפל בו, ואוי מדעתו אילו היה שלו, אויב איז געווען זיינס, היה מחזירנו לעצמו, כך חייב להכשיר חברים, לא, מוכרח גוי, פיין, יא יא נישט נישט. זאגט דער רמב ם די גאנצע זאך. ווי איז עס? נעלם געווארן. איין מינוט. ווי איז די רמב ם? איך זעה נישט ווי די רמב ם איז. ניין די רמב ם, אה ס'איז מסתם א פרי קטינה. די רמב ם איז מסתם א פרי קטינה. על כל פנים די רמב ם זאגט אז פונקט פארקערט. די רמב ם זאגט אז דאס איז די דאס איז די כבוד התורה. אז איינער וואס אפילו ער איז בעצם נישט מקפיד אויף זיין כבוד, אבער אבער אפילו בעצם וואלט ער געדארפט דאס, אבער היות פאר א מצוה פאר דאס איז נישט מקפיד אויף זיין כבוד, דאס איז די כבוד התורה. איז ממילא, פיין, מחלוקת מחלוקת. ס'איז א שיינע מחלוקת די רמב ם און די ראש, און בעצם ס'איז אביסל א cultural מחלוקת אויכעט. meaning ס'דא געוויסע societies וואס מ'קען זיך פארשטעלן אז ס'איז טאקע ס'איז נישט מכובד און ס'איז עס איז טאקע מחלל די כבוד פון א מענטש אז מ'וועט זען די רב זיך שלעפן אין די גאס מיט א דאס, מצד שני איז דא אנדערע דאס וואס זאגט פארקערט, ס'איז א גרויסע כבוד. דאס איז אינטערעסאנט זיך צו טראכטן וועגן. על כל פנים, דאס איז די נושא פון זאגן וויינען ווי כבודו.